មោន្តិសង្ខារាបរមាទុក្ខាមកពីសង្ខារធัวនេះគឺជាទុកដល់ក្រៃលែងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយពីព្រោះព្រះនិព្វានមិនមានការសោយអារម្មណ៍ជាសុខអីខ្លួនឯងទេណាបើថាព្រះនិព្វានសោយអារម្មណ៍សុខអីខ្លួនឯងដល់ក្រៃលែងអីចឹងទៅនឹងមិនឆ្លោះវិញ្ចាំងមកឲ្យចំពេញលិញក្នុងទុក្ខសត្វទេពីព្រោះព្រះនិព្វានមានការសោយអារម្មណ៍តួព្រះនិព្វានខ្លួនឯងអីចឹងទៅហ្នឹងឯងក៏ប៉ុន្តែដែលព្រះនិព្វានជាបរមសុខនេះដែលឆ្លោះវិញ្ចាំងមកសេចក្តីទុក្ខទាំងមូលណាត្រង់ដែលថាព្រះនិព្វានជាបរមសុខចំពោះព្រះនិព្វានដែលជានិរោធសច្ចនឹងយ៉ាងម៉េចគឺមិនមានទុក្ខកើតឡើងមិនមែនព្រះនិព្វានសោយអារម្មណ៍អីតួព្រះនិព្វានអីសុខខ្លួនឯងអីមានសេចក្តីសុខក្នុងព្រះនិព្វាននឹងជាតួសភាវៈក្នុងការសោយអារម្មណ៍ជាសុខអីគឺអត់ទេព្រះនិព្វានសុខព្រោះមិនមានទុក្ខដាក់បានទេកន្លែងហ្នឹងចឹងព្រះនិព្វានជាសុខព្រោះមិនមានវត្តដាក់ទុក្ខទេណាវត្តដាក់ទុក្ខរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួននេះណាហើយដល់តែព្រះនិព្វានព្រះអង្គត្រាស់ទៅបរមសុខហ្នឹងមកពីអីមកអំពីវត្តដាក់ហ្នឹងជាទុក្ខដល់ក្រៃលែងហើយព្រះអង្គសម្ដែងឲ្យថាសង្ខារាបរមាទុក្ខាហ្នឹងអញ្ចឹងបើសង្ខារធัวហ្នឹងមិនមែនទុក្ខដល់ក្រៃលែងការអស់ទុក្ខហ្នឹងក៏មិនមានឈ្មោះថាសុខដល់ក្រៃលែងដែរយល់ទេអញ្ចឹងព្រះនិព្វានដែលឈ្មោះថាសុខដល់ក្រៃលែងគឺមកអំពីការរលត់ទុក្ខដល់ក្រៃលែងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងព្រះនិព្វានដែលយើងឮមកថាបរមសុខហ្នឹងគឺសំដែងប្រាប់អត្តប្រាប់សេចក្តីឲ្យយើងថាសង្ខារធัวនេះជាទុក្ខដល់ក្រៃលែងណាហ្នឹងឯងបានជាការអស់ទុក្ខហ្នឹងទៅជាសុខដល់ក្រៃលែងហ្នឹងសុខដល់ក្រៃលែងហ្នឹងគឺមិនមែនសុខខ្លួនឯងដោយការសោយសុខទេសុខព្រោះមិនមានទុក្ខដល់ក្រៃលែងនេះឯងហ្នឹងបានទៅជាមានបរមសុខពាក្យថាបរមសុខហ្នឹងគឺអត់មានសុខអីដតីក្រៅពីការអស់ទុក្ខទេព្រះនិព្វានអត់មានចំណែកសុខខ្លួនឯងអីផ្សេងអីយ៉ាងម៉េចអីទៀតទេគឺមានតែអនុបាទនិរោធគឺការអស់វត្តដាក់កសែនៃវត្តដាក់រៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនហ្នឹងណាគឺថាត្រូវកាត់ផ្ដាច់ដោយអំណាចនៃអរិយមគ្គហ្នឹងណាគឺព្រះនិព្វានព្រះនិព្វានសុតចឹងតែម្ដងអត់មានបន្ថែមសេចក្តីសុខអីដតីផ្សេងទៀតទេអត់មានបន្ថែមសេចក្តីសុខអីក្នុងព្រះនិព្វានក្រៅតែពីការអស់ទុក្ខទេអត់មានទេហ្នឹងឯងដែលថាសុខដល់ក្រៃលែងហ្នឹងក្រៃលោថាអស់ទុក្ខហើយទុក្ខអត់កើតហើយមានបន្ថែមអីបង្អែមអីចំណីអីដូចថាវាលើសថែមមកទៀតបានថាអូនៅពេលហ្នឹងសុខដល់ក្រៃលែងគឺអត់សុខដល់ក្រៃលែងគឺអត់មានបន្ថែមសេចក្តីសុខអីដតីទេគឺត្រឹមតែការអស់ទុក្ខតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺណាហ្នឹងឯងអាហ្នឹងគុណចាស់ញាតិញោមដែលបានសិក្សារឿយរឿយមកអំពីវត្តដាក់ទុកដែលមានទុក្ខសច្ចសមុទ្ទយៈហ្នឹងហើយការរលត់ទុកហ្នឹងព្រោះការរលត់សមុទ្ទយៈហ្នឹងគឺនិរោធសច្ចមានសពអីណាផ្សេងទៀតហ្នឹងហើយសពព្រោះការរលត់ទុកហ្នឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងមានឈ្មោះថាបរមសពហ្នឹងឯងមកអំពីសេចក្តីទុកហ្នឹងវាក្រៃលែងអញ្ចឹងយើងប្រមាថធ្វេសប្រហែសក្នុងសេចក្តីទុកនេះអត់បានទេណាមិនទុកមាក់ល្មមមិនទុកលេងលេងណាបើយើងគិតថាទុកមាក់មុំលេងលេងដូចយើងប្រមាថពុទ្ធអញ្ចឹងដូចពុទ្ធត្រាស់ដឹងក៏លេងលេងដែរហ្នឹងឯងឬក៏ថាព្រះអង្គគ្រាន់តែដើម្បីភាពជាធំជាអធិបតីខ្លួនព្រះអង្គឯងអីអញ្ចឹងទៅអីអីអញ្ចឹងទៅហ្នឹងឯងនឹងយើងត្រូវជ្រាបយល់អំពីការត្រាស់ដឹងឡើងនៃព្រះពុទ្ធជ្រាបយល់អំពីពុទ្ធកិច្ចដ៏យ៉ាងសំខាន់ហ្នឹងដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ដឹងឡើងហើយបំពេញពុទ្ធកិច្ចហ្នឹងគឺមានស្អីដែលធ្វើកិច្ច
đôi phụ bút ta ong thiệt tê và đa và anh và prum nà nè nà mà phơ kịch ca nghe nâng hay để phụ ong trung phơ nà kịch ca nghe nâng để chăm bạch để phụ bút ta ong trời vòng pinh nâng cứ mau một tí sẽ cái đây tốc rồi bỏ sạch lột nê chia sẽ cái đây tốc thông chia sẽ cái đây tốc đọc rai lên cứ chia tốc trom mình ban mềm tên chẳng anh để dân cầm nọt đăng sẽ cái đây tốc nâng chẳng tới bán chuột chếp đọc côn phụ bút mình nhọc nhu côn phụ thua côn phụ xong mình nhọc nhu nâng hơi có chỉ nẹ miền sớ mình bạch mình phụ mình phụ phụ mình phụ phê nâng nâng anh nâng cứ thể tuôn tư nâng ca để phụt bò rịch sạch dương nâng chùm ra anh bạch nha chẳng ơi bằng phụ ôn con cháy ban màu phì chà rà na ôi khơi phụt tự kịch kịch rồi bọc bệnh sạm sạm phụt nâng sâm khăn bạch ná nâng chùm ra anh ta đôi bạch nha để dương ban trò đi bạch thua tới chẳng ban dương màu khơi phì khăn vật ở sòng xà nè đã ta khơi phì khăn vật đạn nè nâng anh đó tới dân khơi phì khăn vật đạn cho bạc lăng chẳng tới ban dương căn để chuột chìa bút tự kịch côn rồi bao phủ bút nâng tràn lăng phong đài nâng anh nâng dịch nhôm đạp ở bàn vô chuột triệp chân nâng anh cứ mình men sẽ đây túc là mắt là mồm thì bởi dương kết thật sẽ đây túc là mắt là mồm đối dương kết thật bút được cách là mắt là mồm đôi khi này đây nâng anh vì phụ cách cho bao phủ bút ở miền cách ấy cao thì đọc sai sẽ đây túc là bao sạch thì chui sạch lột thì ở ruồi thì tục hay bây giờ ta tục là mạng là mồm chẳng phổ bút có là mạng là mồm đấy cái này miền ấy dâm khăn và mạng miền ấy thông đông và mạng nâng ảnh anh ấy bà nhà đây mình toàn ban vừa đăng làm pi sẽ đây tục nồng vọt đạn nấm đây miền tây phổ bút là ông thế để à chui sạt lột bàn nấm để ở bàn vừa đăng chẳng tới có kết thao sẽ đây tục vì miền tây đọt sai tây thế tôn nâng cao mà quân ấy chăm tề rư cả trời đo sai đôi vị thi ấy xen xen và Phật tử ông mình toàn bàn tra nâng cổ và Phật tử chỉ ru về chiên à ru về chiên ấy chăm đài vận tải nơi để đo sai gì đây tục nông vọt đạn nâng cứ bịa thật tục nông vọt đạn nâng cứ vọt đạn riêng riêng vào ông á riêng riêng luôn á cái lấy sự vọt đạn nằm ở cả cắm cầm một vật đạn nó nằm ở miền vì bạn cực hạn nừng chỉ vì bạn cực vật đạn nó hay là túc nông vật đạn thấy ca để o túc nông vật đạn nó cứ o vật đạn thì ai hình chừng nâng ảnh đôi nơi cái nông đây nhầm là lơ kỳ rương chất được hạp ở đây mạnh mạnh chẳng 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 bị chuyện là kia thà nó lọc chăm chẳng thế nâng ảnh lập chạm tới cái này mờ tới đôi tiền một ruột từ chẳng đó na nâng ảnh à nâng lập chạm du hay cho ra năm lên từ con tới đo từ rồi lớp với chập tiền một từ nè ở tha tới từ tới nâng ảnh được khâu không tí để mình lập chạm nâng ảnh lập chạm bị triệt môn ấy ấy mau chẳng bạn chùa bạn sắc xa ấy chẳng có thật tham nâng hết á dân có bạn chìa đằng ấy cho bạc và cọt đấy cái này thà ốc bạc này sai dân dôn là lỡ ốc bạc này sai nóng bạc chìa bọn nâng có về tiện tốn nâng rương ở tây tạ nâng anh chẳng cái này dân dôn chẳng thà thà nóng bạc chìa bọn này chết nâng là dân thua bàn chăm đọc cho năm phi cho năm môn ấy cả đời dân người lực rồi tới với chạp chẳng thấy quân cha cho tới đây muốn riêng thầy chạm tới lịch tới có cùng cùng lùm bạc và tây cùng đôi thà chạm mới cho tới lịch ấy cứ à thế chẳng mình men lịch tới tưởng xong đôi để mình thọp bàn chạm ấy thì nâng ảnh hay nào mới bọn cửa xóa có mình bắt tới tạm lịch nâng đá
trời chết sinh xong mà đôi chưa phải mà để chết sinh xong kê xóa cả chân mình bắt đi cục rõn bàn tư chứ các bà tức mũm cứ lô cất ra thua nâng thôi nè nâng anh cứ lô cất này mình cú ai trẻ o đi trẻ ấy chọc chung phía nơi thế nè mình mến chết đi sắp bài đi trẻ ấy thế chân cứ nhập nhập sinh xong cứ sao là thua bàn thì lô cất ta ra rùi phật chạ tục thầm phuông nâng nóng ca đầy cầm nọt đăng thì cái đây tục nâng anh chỉ bò ra mặt bất hơi ở khơi tha mình mến dương nhạc phơ nơi tục nâng nâng anh ở khơi chỉ cái đây bất cái nông tục hơi miền và nhà nhiên cả lá đăng tha mình mến dương nhạc phơ thì cái đây bất nâng nâng anh ở khơi chỉ bò ra mặt nơi khi nông sắp hiệp vệ rồi mình tiên chỉ tục năng năng anh hay về ca mà phù năng ban chăm và kia tha năng chăm tới tới chuột năng chặt cả hạt ở đây năng và ban xua chặt cả hạt ở đây năng thà về sama samput và ông truông và ca sầm đài đài cứ chịu tiền năng anh đại tha nề lang cố sê tập pa cha tô nề lang cố sê tập pa cha tô e ca ra vật tây rẻ thảo ani cố pa sa a yan tăng chân sao tăng a quan thân nam tệ nè nè mà kia tha nè ấy ta miền xí cái đây áp thịt bài giang mạch tới su chặt gặp ở đây chặt gặp đấy ban su từ lọc mà vinh tha ní cứ chi và bột tay cá lộng chá cứ mần bón su bình chè nè su bình chè nòng này nó có sầm khăn vì pro về đây vừa cứ miền nục tục chặt thả quay để tranh vì vừa put ở ông máu cứ chẹp bẹ bứt miền bị giáo chứ nàng ấy chẳng chặt ở hạp ở đấy còn mình bàn đằng luôn còn thả nè ná chỉ nè tròn kia thả nâng ao và cọt để để về ca một phú thả chẹp vừa put đi ca chẳng bàn cọt su bị chẹp thả bứt chẹp vừa put đi ca hết á nàng ấy cứ men chơi đập to vì kề mau tha phổ phật đi ca ấy thế nàng ấy cứ về ca mà cố bình chia tha chia phổ phật đi ca bật bật cọt chẳng chẳng chặt là hấp ở đấy có cái tật tu ba này tại phổ phật đi ca cứ quật miên cùng lăng cục cuan đầm bay bị cha là na xích ở đây nâng cái này nàng ấy phần tay quật mình toàn xài thêm nè rồi áp xích ở đây miên chìm rơi chẳng cật sông tha cật cất xong pe mà plet nâng ảnh xong pe mà plet đầm bay thì cha là ná xích ở đây nâng ảnh chặt cái hạt ở đấy quật bay kia tới nông bay đọ bọ gọt nâng chèn là chia pre nà kia mi bộc cớ hay ê tạ thực kia lơ bà sọ chẳng lái phần này khang thâm mà cái thực ông truồng tháp bật ná nơi vật chết được buồn nâng cột bàn sầm rạch tiếng chiên mà bát nâng miền chiên mà bát miền phò mà bát á phò mà bát nơi lơ bia đây bộc cớ chiên mà bát to là bàn chiên nâng cái tiệt nà nàng ngày chẳng cứ côn bị xe bỏ quật miền cù đọc ca cù rụp thì khọ sáng bàn chế điệp đằng tới cổ miền thì cái đây cù rụp tới nông côn là thua rồi bỏ chất cả hạp ở đây nâng hay bàn rạch tình yêu và bụt đi ca màu xạ xu ấy ấy tầng ọc nâng mình chơi tè xu tập bia ấy đó bậc cô ni bậc cô nu ấy chẳng tới thế, chạy tới suốt tới pi tới bé khoa ca cô rộp và thua thiệt chứ,
cái nè thua bà phụ ấm mình chết tới vô màu tới phi tới bia thế nàng ngày đây nàng xa xu đó bộ cua na na ấy chẳng có tới để đăng thà bộ cua nâng là mua sầm cua nâng nâng xa xu là mua sầm cua đầm bay nâng xanh tình ấy ấy chẳng tới vì phu thua bỏ vợ ông nâng nguồn miền chùm rơi và cọt bị chi mến chỉ rương để trời màu lè lo rư cò vô màu lên sao chỉ mùi nâng bởi cua lì nè hình nọ ấy tạo thề nâng cứ nông cá để dường vô đăng ẩm bi và thua bỏ vợ ông để cua đọc ca khổ rộp nô nhưng bởi ca mà phù nâng có bàn bình chìa hết thà bởi cua đi ca năng anh hay nhầm na thập mơ vì môn nào nâng cầm đăng tha phỏng xâm đại nơi cái lại na đại thế chẳng năng anh chấp tề mà khơi những lòng ưu tiên năng anh phỏng thường phổ phật ưu tiên nâng phải rộp chìm bùa lệ con được cả phật thì dễ để rụp lột mình lọ rụp rụp lột mình sát mình cua ai triệt tha ấy đôi chi bị khọ đất tây ấy để miền bùa bò cũng bùa mệt ấy lọ sát ấy chẳng tới tê hay ông trường tập học nâng đầm bay cùng ai bị khọ chẳng lại nâng để nơi chi và thọ chuẩn ấy nâng chơi thì miền chết và mạt bơ nghe ấy tây bởi lẽ con được cả thoát chỉ dễ nâng tam thì dễ này rụp nâng cả nam miền chết và mạt mơ nghe tới khơi như rụp tới và đôi chợ thà mơ nghe tới đó đó tu bệ hạ hòn thì mong đó thì nè để mình nuôi dưỡng về cho nên về tầm lấy tam sầm bỏ rụp đó nè rồi chẳng tới việc bạp thuần đó rồi xa tề mơ nghe tới không bệ hạ hòn nâng chúng ta ăn miên và hấp là tây ăn được cua chấm bùa bò thì sạt nâng cầm ao thì miên ba đời cá đây mình đăng thà nâng thì bia là hòn để miên rất chán miên ăn được hiệp chán nâng bia cả thà nâng ưu tiên đó là bình giờ thì cái đây nâng để bia lại còn được cả phật thì diện thì muôn thì cào thì khọ sang nâng chẳng thế nâng này rằng để thà à dọn tăng người ta chỉ muốn tự nâng chẳng còn là hay Phật tử ông trường tra tha mình miên sầm mà bạt nà muối đại vì khọ nâng mình thọp chồ thì ai thiệt thá lâu bình chồ sầm mà bạt nâng miên rupa sầm mà bạt à rupa sầm mà bạt miên pha sầm mà bạt miên ni rốt sầm mà bạt cái nè, sao mà bắt chẳng ăn nè, đại kỳ ban đòi lủng ba, nương anh, xong bây giờ prea rahon nói có mến sắp tại ban nơi sao mà bắt chẳng ăn nương thế, prea rahon sọc khạ vì pa sực cạ ấy nương miền châu chiên sao mà bắt ấy ni râu sao mà bắt ấy ban, nương anh ban tại paul sao mà bắt để chỉ lộ quật ra vì ba nương chẳng thể tại ông ấy cứ miền rất chán miền an được hiệp chán nó lúc bình vô cái nông rất chán an được hiệp chán nâng anh chẳng và ông tra tha sầm mà bắt chẳng ở nâng để vì khổ nâng mình thọp chồ nó mình miền thế nâng cứ chia sầm mà bắt sầm rạp bề xa vạ nắng á chẳng bên năng này mình men đôi chia sự mà bạt này và put ông nô thế put ông men là na từ bề ấy mùi vào ông bàn thế sạch mà phây buồn sai cao sự mà bạt ấy nó năng này đại lý cứ tầm rạp xa vạ nắng là quân là thua là bỏ xa vạ nắng cứ xa vạ thồng nắng men sự mà bạt bất tử đào chỗ đây ngọc ngập nông hà bất tử nông chặt mình tục mình cùng vào mình thấy ấy nâng cứ chia sẻ đây sọc nông phát triển bon nâng ai chẳng
บานพระพุทธองค์ตรงอุเตียนนั่งเองจันอุเตียนตรังเดธาในลังโกนะเอละนั่งแต่โตไอ้ในนี้ปะริสายโตนะแต่เชี่ยในละเตยเอเป็นตูโลคือโตไอ้ตอนเนตัวเป็นเนี่ยเอละนั่งแต่เนละไอ้นังอังเกี่ยนั่งแบบอังนั่งจับจะหับไปได้ก็พิจารณาแต่เตยตามโดยได้ปฏิหัตกถาปัญจุลนั่งเองจังสิกระได้ขนมจัตตะกะหปะเตสังยุตใบดอกเลขสามสิบหกมวยเมียนเรียนเรื่องจัตตะกะหปะใดนั่งสั่นแต่เนี่ยปะทัวชายปะทัวไอ้เซิงเซิงที่ช้าแต่ทัวเมียนจมรื้อน้องสังยาวจิตเนี่ยไอ้เซิงเซิงนั่งใบดอกเลขสามสิบหกมวยจันสังยุตในกายสลายจัตตะเนี่ยเมียนสามพรำสามหกมวยจันสามเปิดทำไปสามผมบุญมหาวิรุเวศคนนั้นนั่งไงจังคือเนแรงโกเศรษฐปัชชาโตเอการาววัตเตยเรียกเท้าอันนี้โคปัสสะปัสสะในขนมเตี้ยนขวาเชียงซอเศรษฐบอซอดักเชียงซอของเด็กปัสสะนั่งพระองค์ตรงอุเตียนนั่งอุเตียนหายเอาหมอมเมอดีหายเอาหมอมเมอเอาหมอเมอวิเคราะห์นั่งเองอย่างอาญันตังฉันสาวตังอภัณฑ์นันเตนั่งในหลังโกนี่คือเมียนอวิยวะได้อัตโตนั่งเองเฮ้ยทำได้จะเลือรวดนะรวดรัวนังท้อเรียกเท้านะวัดตะเตยเรียกเท้านะนั่นนะยังเอาเวียอยู่เวียเดอดเมียนโตนั่นคือจัดหาประเดี๋ยววัดบานชลายมาคือบานดอเซลนั่นเองคือการได้เมียนเซลนั่นให้เปรียบท้าลูกปัญญลเซลขนมอาระหับกับพอลที่นั่นนั่นนะได้แบบประเดี๋ยวขนมเปรียระหันนะไงเซลล์บอกเปรียหันนั่นไงนั่งในหลังโกเศรษฐปัชชาโตนั่นคือสำดาวโยกวิมุตต์คืออารหัตพอลเศรษฐปัชชาโตคือดับโบลซอเดนโบลซอซอนั่นคือชิจิชมวนในวิมุตต์คืออารหัตพอลนั่งเศรษฐปัชชาโตเศรษฐะไปปวดสอจังนะชาโตคือดับโบลนั่นไงเปราะฟิเลอร์นะให้เอการาวจะเมียนกรรมแต่มุยเปรียอัตถะก็มันปัญญาไอ้ตัวฉลาดเตะถ้าขนมนองอุเตียนไอ้นั่นจะปุษดาให้นองอุเตียนนั่นเป็นมันปัญญาถ้าอย่างไม่บานกรรมนั่งแต่มวยไอเต้ตันเต้จีชมวนในสติหนึ่งไงถ้ากรรมแต่มวยนั่นคือจีชมวนในสติหนึ่งไงเอการาวหนึ่งไงจีชมวนในสติเนี่ยให้วัดตะเตยเรียกท้าววัดตะเตยนั่นคือถ้าเรียกเท้านั่งจิตชั่วโมงในกายนี่นะจัดจะหับแต่ใดนั่งก็น่ะก็เรียบรับปีกายได้ประกอบด้วยมหาพูดรูปบุญนั่งเองในกายปีน่ะได้ตึกเพลิงชาวนั่งเมียนกาจำรานแต่ด้อยเฉียดใบนมจำในไอ้สับครุบต่างอ่อนนั่งนั่งเองให้ในขนมสุพีบได้มันเตียงนั่งเองเจริญบ่หกพอยเจริญบ่จ่าเจริญกรรมเทียเตยนั่งเรียกเท้านั่งเรียกเท้านั่งคือจิตชั่วโมงในกายแต่ประกอบไปมหาพุทธรูปบุญนั่งไอ้บทเตยนั่งคือเปิดเตยได้เอริยาบทบุญนั่งนั่งเองเมียนกาเปิดเตยได้เอริยาบทนั่งสำหรับรูปกายนั่ง
miền chặt chia sẽ một tháng và phật tử ở miền núi tây và đa và rót sẽ tây có hoa bắp phải chết ấy nhẹ đa ở thế cái này cồn cha muôn nhiệt nhôm chơi như ấy nắng dân cái này sơn là mệt thế nên ấy đây chỉ sẽ một tháng để nằm ở cầm ra cay nắng ở miền và cồn cha nè mình chia ấy thì khăn ông mà thế thì miền tây chặt chia sẽ một tháng chặt đằng là làm hết rồi luật từ chia sẻ một tháng năm ấy cầm ra cài nâng cái nào đây là năm ấy miền chặt tách chẹt vì vô thiệt nâng ngày chặt tách chẹt vì vô thiệt nó cứ bàn đây thà vì vô thiệt nó mới cài bị chặt chia sẻ một tháng thấy bỏ sập sạ rồi bèn cài tới với thưa ơi cầm ra cài nâng tới chia ấy già bỏ tới ắt miền bà rò sợi dây dương kề ấy chuyện nẹt ba chuyện nẹt cười chuyện nẹt lược đại lược trường ấy tê về nó coi chẳng ắt miền độc kru ấy nẹt nơi nòng rụp nâng nẹt về ấy ắt tê miền tây chết chia sẻ một than nâng nâng là dương ập rum sẽ tập than đi pasana dương bàn vừa đằng lệ thần nạn này bò ra mặt là thua nâng ấy rồi ắt miền chỉ bọc quần ấy đòi tu bỏ ra mặt nâng thế cứ chỉ phò này bạch cháy khrúc tại sự phê vệ nâng đại chìa và đại chạy sự mục băng nạ thù để cao ti và cháy nâng tầng ọt nâng chật ấy nâng cao thấy có việc luật tới ở miền chỉ bọc quần thật nơi tiền tọt ấy chỉ ọng đi ọng nụ bọc quần đi bọc quần nụ ấy thế nâng ảnh ca đọc sài bà nhà ha nông chỉ vết về to là để dân chả bà loa tới nơi non bò ra mặt là thua nâng bà mình chả bà loa tới dương nơi tập cam một cua đầm bay sẽ lánh sọp cọp to chluột bậc cây khăn sọp ấy ấy chẳng cứ ở bàn khơi sẽ phết nơi bò ra mặt là thua nâng em miền chầm rứ chẳng chầm rứ cứ dân cần để dây đập ấy khnien chăng bà nhà ấp bàn cả là ứng chi bà nhà chặt lú chỉ bà nhà phê và nia nó cứ mình ai tự đăng bàn thì rồi nè mà đôi chỉ thà vậy để chia sẻ cái đây bật nơi nông chỉ vật riêng riêng và ông riêng riêng luôn năng chỉ bỏ ra mặt là thua năng ảnh đây mình cua đào ca chập và cắm rứ và tu to hay tự tề nâng ảnh cao ná bơ chô tự đăng chia sẻ cái đây bật đòi bản nhà nó chô tự đăng ca bật nông bò ra mặt nâng cứ ập miền ca và tu to hay tới chỉ mùi nâng sẽ cái đây bật nâng thế hay với sùng khám trong để bàn đăng thà sẽ cái đây bật nâng mình men dương để thờ nâng ảnh chỉ cả để đăng riêng riêng và ăn riêng riêng luôn để một bốn đăng bỏ ra mặt là thua sân nên ảnh dù dù tới tam phi ni ha tam ca op rum máu nó tam ca chim ra nó chập rồi dù ấy tới tam nó đăng thà bỏ ra mặt là thua nên ấy miền chỉ đây bật đây mình cua đào ca chập và cắm mình cua đào ca bật tu nên ảnh pro chia chỉ đây bật để cá rum mềm cá prom nông chặt nâng chỉ mũi nâng cà bật nâng hái về sầm khăn để thưa ơi miền tây tệ pa mọi chuyện thưa ơi miền từ đây sập nông và đẹp và tiền đó ruộng mình và cam tha dân nè thưa nâng ngày nâng cứ chỉ tu và nhà để cà là dân kết cơ bản nâng vì vừa kết bên đây nông cùng nết dân nè kết từ đại nâng chẳng kết về mình khơi nhỉ ta là tu và nhà để khơi nhà vây để cà là nâng cứ chia sẻ cái đây bất để trời cát hơi về ở miền thì đây chấm qua thời dương đẹp phở nơi sẽ phê về nằng nằng ảnh và nhà để ập rộm nó miền bị giáo ao chặt nằng ấy miền thì cái đây sập cả làng chân rồi nè hay chẳng cứ trăng để cầm thì mùi nắng chỉ muốn này sẽ tệ nâng anh chẳng ê ca rào hoặc là tây rẻ thảo nữa nâng rẻ thảo chỉ muốn này cài nâng ruột đó muốn này cài nâng hoặc là tây ca phục vật tới đôi ê rìa bọt nâng
năng ảnh hay ê cà rào năng cứ cầm tệ muối năng ảnh cầm tệ muối cứ chỉ mua này sạch tệ cứ này làm xa trăng để thả pleasure tệ muối đây phổ biến tới đầm bay phơi nhiệt bay năng ảnh cứ sạch tập than buồn năng chúng mua thả buồn năng đòi nai à rom mới na men tu sạch tệ buồn ấy thế năng ảnh cứ cái về từ nía chết thổ mình là tai tua sạch tệ chết từ sạch tệ mùi thế tới kia từ tập than buồn nó cứ đòi nái lấy à rom năng ảnh rập à rom buồn năng chẳng thể để tua sạch tệ tệ mùi năng ảnh e cà rào năng năng ảnh chẳng cứ dân có dân này bàn cầm thể mùi nó mà trăng để tu sạch tệ thể mùi năng chẳng tới tu chỉ vào bật tới cái nông à rầm buồn cả đau ấy rồi gọi chay cái nông buồn năng mùi mùi năng từ chà ăn tiệt rồi cái nông cà gia nó pa sanh tại bậc thà năng từ chỉ bập bẹp xèn xèn tới cả đau cứ nơi từ chỉ tu sạch tệ thể mùi năng còn nào hay anh đi khổ mình miền rìa kia tu sạ mồ hạ chỉ tục nâng anh chẳng còn nào ai dọn tàng nâng cứ bùng tề niệm muôn tề nâng ai chân ở sao tàng cứ cắt sai tâm hà nâng anh hay ắt miền chìm non ạ quần thiện nèng nâng nâng anh chân ở sao tàng ạ quân thể nàn tệ năng ảnh áp quân thể ném bị chọt tới áp quân thể nàn tệ năng ảnh nhưng mà kia thà năng cứ miền được nông ưu tiên vệ thì trầm pí và sâu thì pram còn là để bọn trường và bột ưu tiên hay chẳng nhầm là từ nực hơi này nông chất cả hấp và tệ sang dột nâng chẳng nâng ảnh đằng đằng thọp an thọp mới thọp từng chạm tiệt chẳng tới nâng bờ rồ bập tới khơi phèm đằng lại nhớ nâng ảnh thua khá còn để đằng thả miên cái nòng sột ấy chẳng tới đằng nư sột na ấy chẳng có rồ du ấy chẳng tới đài chẳng kia tha khá ấy nâng năng ảnh dâm phu nực nòng thì cái đây nấy mau bị nực hơi rương ra thể tuốt nâng chặt cả hấp ở đây nâng năng ảnh chẳng có bàn nực triệt lá tới nòng cả cuồng nơi này bị khẩu chẳng lai nơi âm pia đã cà ram năng ảnh thì cái đây sọc nâng miền tầm lai á năng ảnh chẳng bị pro sạt lốp cực quay nơi khnông vật ở sông xa nơi khnông ca một côn ấy ấy trong ao nắng cứ chụp ở tè nơi rừng đau cả hai khao xa ấy đau cả cà sen sen khu ơi sông về chân nâng ngày đây chỉ ca một bữa tới khnông ảnh luôn đây chỉ cái đây tục nâng ấy chẳng tới nực hơi chỉ cái đây sọc rụt bò nẹt bua để ăn miên mẹ bà lôi cả ấy thế mình tại mình chăm bạch lại nâng ấy mình chăm bạch thì cái đây sập tệ tuồng tới nâng vậy vậy khang khai nâng thế ai tại chết và hạ bờ tì nâng ấy và hạ bờ tì nâng dân vậy rìa chợ sáp ấy chợ mùi nâng thì khẩu xong ấy cổ xong cua dân tam nâng chân thờ nâng ấy bây giờ thăm ở đá đôi thà hạ tì nâng bạch đã rự bình tua mà thế hạ tì ho tua nhục nhà nâng vô nâng có sầm đai từ lơ chẹt nâng hạ thì dễ nâng hạ thì dễ nâng dân hay chỉ mua rồi bỏ chẹt chẳng tay nâng ấy nâng an ta hạ tì chẳng tay nâng ấy đã ho hay rự bình tua máu tới chỉ hạ bạch tì rìa chỉ sạp nâng ảnh
chẳng miền thì cái đây sọc ngót nơi khăn ông bà hà bà tê cái đây sọc khăn ông chết sần đàn nâng ánh cứ chết tì phân xâm khăn nà khăn nà cái đây ngọp ngạt rồi bỏ nẹ để trê cho khăn ông tì ngạt chết nẹ miền thua bàn sạch đập hơi tì chà rà khơi nơi thua nằm mau nơi cái đây sọc nâng ánh cả nà cùng cha cùng chế sọc nơi khăn ông bà phân hơi chẳng chẳng tớ nâng ánh mình toàn châu thật đo nê khẩm mạ sọc vì vê kia sọc ấy chứ gà đoài vân tê thà prăng prang tớ nê khăn ông sẽ cái đây sọc tầm ọ nâng bố chìa rồi bọc rò nâng ánh bọc rò hãy miên tầm lây cú đo sẽ cái đây chìa thà lá cú đo ca có rốt bồi chìa nây mà nút nâng tê và đà tiệt cái đây sọc nâng hãy miên tầm lây hãy miên côn thiết á thiện côn cú đo ca có rốt tiệt nâng ảnh phân tay cả nát bờ dân phlịch dân phlịch đó ruột chiết đi chỉ có đây tục mình đang thả tục nâng về lũng bạ giờ mấy chứ về thọp tề nơi sẽ nọc sọc sư ruột chẳng phân tay về sư ruột có nông lô kỳ dịa đây nâng về toàn châu đó lô cột tờ rạ nữa nâng ảnh sọc sư ruột tới về phlịch mà nó sẽ nó bị ọt lũng bạ chẳng tới có thlệ châu mà nơi có nông rương hai nơi chỉ đây tục lầm ba đôi khi nông khởi về vì say ấy chấm đó chẳng nực khơi đôi thợ miền ấy lầm ba ấy nực khơi đôi thu đôi sa đôi sru lại chẳng thể bình thể anh nâng khơi chẳng ảnh mau pi chỉ đây tục cái cao nó viêm toàn cao lớn cái này viêm miền nào chỉ đây sọc ba triệu bòn nâng bật bằng về đôi thà sẽ đây tục miền ấy đồng ba sơn người thà dây pin là ruộng được nông lớn đó mà đôi chiều đôi nè cọ đang sưu không rồi việc đôi thập lớn chay hay sưu chẳng á anh nông mau pin nông pe nông về ập lớn chay như ngày ấy xa vô đồng mò đồng cái chọ mà phăng mới xa mới như ngày đập pe chư nó bàn dương đang đảm cái đó nè tập phần năng cứ nhô luôn cái đầu rô rìa đỏ đầy đỏ chân hàm con cái đau hàm cái liên nè con cái đau ấy nâng về về tròn tới về chữ nè nâng cái này trong bình chế ấy khơi thà chữ tích tui vào phần nâng dân đăng thà dân lùm bạ tròn thà hai hay cho rầm rồi chữ lăng thay lên từ tiệt nâng chui rụng lực dân men thật thơ ấy chứ và nơi thả nơi bê để chư nơi bê để miên túc tiền phơi cái phơi chật dân men thơ đấy và nơi thả bảo vệ miên hơi cùng ao việc khát cùng ao việc khát tới ban trăm để túc cùng qua lùng ba nè cứ cùng ao việc khát tới chọn trăm túc nơi gì cái đây túc nè thả dân riêng vậy đó dân riêng dân khát dân phây không vật là sẵn sàng nâng anh ní cơ này là tê hôn tê tui mà rùm lấp ba tương thế em đại thì cái đây tốt miệng là bởi bánh năng thế bởi chân bởi ông chăm bạch xin đây mà ngay bay rồi lùm bên thế ấy hay mà rồi sao nằm tiết rồi mình bởi ông xin đây lên nhá mình bằng la chứ nó dân sơ chẳng tới bám chia sưu sưu ấy tới tam dập hiệp này chỉ có đây tục nâng mà thằng ngày bay rồi làm pê nha dân kết mới cái này mà làm pê nó dân tam ba này đặt tới bay rồi tiết hay chọp to kia mà chín năm hay mà rồi chín năm tiết bờ ai tra đăng sạch chạ thua bà rồi phật chạ tốt ao kể chạ tới vì pro sĩ ở đây tục khôn ông vật đại này ba trăm gì ấy đó thì cha làm chiết cần để khôn ông nở ruộng mà chiết nó việc cày lên chiêng để vào ông triệt thiệt nâng từ tiệt cho vào về men để mà chiết nâng người nào rương vật đại nâng ảnh ấy vào bàn tra đăng sạch chạ đòi tự tu sĩ ở đây tục trầm và nâng trầm đòi ca chạ lùm pên mà ngay bay rồi miền để chư anh ấy mình dễ bị riêng ắt đăng ắt chư ấy thế dễ bị túc á hay mà rồi cho năm á chẳng ca để tra đăng sạch chạ thua nâng mờ ọt cha bần nà hay tầm rầm đau từ ca tra đăng này phục bột tiệt cay lên bần nà hay dân chuột triệp côn rồi bao phục bột nâng bần nà tới miền bờ mam thế
bà chuột chẹp khăng mền dương nơi bà mát dương nơi thuê phải hay thế sập ngay dương bà mát na thuê phải hay na lên chỉ mui cái này đằng lột đi nâng mau pi dương mình ban vừa đăng làm pi put được cách bao vợ ông nâng rồi khăng tới thế nâng anh bà put vợ ông mình ban mà lên chỉ mui sập lột thế na mình mà lên thế cứ vợ ông khơi phi này vật đã là bỏ sạt lột nâng vợ ông bằng pin put được cách dạng mất chót và cất về chi sạt lột nâng anh đây là nâng trời chôn mà rốt vợ ông tam ốp bạn đi say để mệt nâng nâng vợ ông có chết để pro bàn thời chẳng có nào nâng ảnh hay vợ ông thương mấy tiệt đó vợ ông trạp hơi thì chỉ đây tục nâng trạp hơi thì từ đầu để ruột thoát trả tục bà rong mà sọc nâng pleu và đệ tử tế vợ ông trạp hơi nâng ảnh ai có âm thơm mấy tiệt bột được cạch nâng có trừ chỉ mùi nâng hai thoa nâng đại mến tam để dân sầm mây tha chăm bát dân pro thì bát ấy bảo vừa bột và cái mà chui ở dân o kỳ lệ thầm mong tới anh nâng chỉ cùng nịch nâng ngôn khai từ bên tề vì vừa vây vấy cứ thách nữ cái nông hai thoa trầm trời vừa bột là ống có chết chết thì sắc rồi sắt tè hai phá trăm trời không có ăn nâng vây vây để miền không có ăn nâng sắt tè hai phá đừng ở sông bấy tới sập bị nhụt thì nhiệt nâng chẳng không rương để trời chui sạt lột nó về ai tam cũng nứt để dân kịch thả bờ và put ở ăn ở cha mến chui ở sạt lột ở kỳ lây ấy ấy về mình men hai phá thì pro rương kỳ lây không chặt sơn đá và to từ miền bạn nhá còn chặt băng ạ vị trì rồi bó bọc cửa nần vì mau vì ấy mau vì kỳ lai không chặt nó bị ạ sai ạ vị trì nần nần ảnh chẳng phải to lên vị trì này bọc cửa nâng luôn ảnh hai phá về chẳng hay về dân cho để kịch khâu vì hai phá nâng tới chọn che chọn cháu à nâng cái con này chỉ chậm năng để chọn chậm tới chẳng nần ảnh chẳng cứ thà vậy vậy có thật được nông cố này hai phó sạch chạ thua nâng ai không bị cà bật từ bàn thì chẳng vợ ông trường trà đăng vợ ông chẳng ôi bằng hành prap lơ prap tự đau nâng anh thầm đánh prap ở sạch lộn nâng đau tơ nâng ai thêm mấy tiệt ở vợ ông thêm mấy vợ ông đại chìm nuốt cứ ở bên hải thọ và ông ban thầm rạch hơi ban đò hơi nâng ảnh phần tay sạt lục để nơi ạ bị chia tầm hà ba tiếng về miền o kỳ lê chìm mùi nâng vợ ông này nè mà đó là vợ ông và ca sầm đanh và thua tới nè để miền ông bạn này say nâng ban mà đạp tới ca bản nhà luôn ảnh bản nhà nâng tăng pi bà đi giáp bà đi bắt bà đi về chẳng tới ban gồm chặt ạ bị chia nó ban o hết đi gì đây tục anh cứ trầm trời à nâng ảnh to đây vào phật tử trầm trời chẳng nâng ảnh chẳng ban nơi không ở vạt của ông nó miền ạt ta hay ạt ta nào nè thảo nâng ảnh miền ạt ta tì pa ạt ta sạ ra na nâng ảnh miền và thua nó tạp máu thầm miền luôn chỉ tì bưng đi luôn ảnh nương ảnh và bột thua sáng cơ là sạt nã chỉ ti là lực thế thế riêng riêng và ông riêng riêng luôn trời bưng luôn ấy cứ bưng của sao là thua ở cả làng luôn ấy không chặt nước bàn đây cũng chặt băng ạ của sao bàn bình chân ạ của sao bàn anh nó cứ sạch chặt thua cứ chần mình ai miên ấy là tê mà chụp nuốt cổ sao để cả làng không chặt nó hay bình chân ạ của sao ở chân bàn thế từ ngu tật ấy chẳng tờ liền bạp ấy thà về ở bạp thì chặt tờ anh nói về miền chùm nưa chẳng về chùm nưa thà về ở cha mền cứ thà na thứ ba na ấy cứ thà mau cho ngu tật nâng tờ nực đo côn về chùm cha tới cứ ở bạp ấy và nó mới còn là chia chùm nưa tại cà bết về ở như này không về ở miền bạp chèn thì chặt sơn đan ấy tới thế cơ này nâng ảnh lộp hệ tâu xạ mô hại nơi tờ đại nâng
bởi vì ọt báp với ọt chân kỳ lê nâng tờ với chăm bạch ọt để báp ấy để ban phơ đôi ba na để báp ấy nâng thà báp nâng về ọt ai phò ấy ấy tê bật tức nâng vào cái và ọt chân riêng kia tô xạ mô hạ tờ nâng ảnh ấy mình chẳng buộc để tức kê nông lạc thị xa xa ấy đợt tê nâng có miền chùm nưa tùm nôn nâng cơ nên tham mình mên vô tam rồi biếp tức rồi tha a nụ khiếp nằm bò co miền chùm nưa chưa chân tư chôi tờ rốt vào ông tư xa rập hiếp tô khẩm ho tư đầm bay vào ông tờ tu bạp ấy ấy chân tư nó có miền rồi biếp đôi chìa ngụt tức liền bạp ấy chẳng thấy rằng là thà bệ khóc này chẳng để bản năng ai bản thấy về chìm nứa rằng là thà miền an được hiệp thằng cái này nó mà tiền vô bạp mà tự tu bạp chìm nu ấy ấy chẳng đó nó cứ cái rằng là chỉ chìm nứa năng ảnh bản thấy chuyện sẽ đấy lục hệ tu sạ mô hạ nơi tầm miền dân vị cha là nà mở tới khơi nhá hay thăm mà chết chết đây sần xăm nông sần đàn đó cứ vì chỉ thầm mà chết chẳng miền là na che mờ rụng lê mà chạy mà tiền vừa ba vì không chết ấy đang tập bàn thì to té à đây giờ mẹ cài lại không nong chết sẵn đám nay bọc quần nừng nong on nừng nong nẹt nừng bán với che ba nừng thầm mà chết nừng thầm mà chết đây mẹ nó để pe để miền để pe em chia rầm nó phơ ơi anu say rồi bá vì miền này sao vì miền anu say rồi sông bay thì dân cầm bông để phơ tiền để xa xe đạp thua miền cậu xa lắm nông chỉ vòn để chết cậu xa sọt vẫn thấy sập để ạ cậu xa cao là nâng này đòi về rẽ này ạ cậu xa nó ta cao mau vì nà tham mau vì miền anu say nó sẽ ấy thay kỳ lẽ để nâng toàn bàn liền nâng ngày dân đăng bàn trầm trừ vô nay cho bà ló cứ bàn năng ai trầm để thạc kỳ lẽ để nơi mình toàn bàn lẽ đâu ở đây giờ mẹ nó một thằng anh nuôi sấy pro về nơi chọp nông dân đàn tôi chỉ từ cam là sanh gì sạt ta prúng cho nơi anh nuôi sấy nâng ngày xưa thằng nuôi sấy nơi na bỏ ăn miên chật tháng nơi mình toàn bàn lẽ dân công tha ăn miên chật chẳng ăn miên anh nuôi sấy tham ấy tới à sanh gì sạt ta prum sẽ được thọ chuẩn đừng ăn nè nhưng dân thang chẳng về nơi nào bỏ ăn miên chật ở nơi nào về nơi có đông sạt lộp lắm ruột nơi mình toàn bàn lẻ nè chẳng dân vô ăn từ nơi bè thà ăn sấy cứ kỳ lấy để nơi mình toàn bàn lẻ đói à đây giờ mẹ nâng này nâng hay thà ăn nuôi sấy hay nơi cái nông thì cái đây nè nơi dân bàn mà chuộc nâng và sa sanh nâng và Phật tử ông bàn cuồng nữ mà đò sắp ngay đường an thì cuồng nữ không ti đò a còn bằng chỉ ti bằng Phật này đại dương a chết từ năm là na ấy ôi mà chuộc và ông bàn thì cứ to tè từ tam là mình nô phê thì bị thấy đây và cọp đây sẽ thê nâng bàn nhà nâng để tuôn nâng ốc bạc đi say để mềm máu tớ dân bàn coi là bỏ ông thay bằng cung bỏ ông nâng đôi mà nô phê thì bị thấy nâng con này chẳng khăn ông nè ô tiên nè ô tiên khăn ông chết chăm thở vệ nâng thì phẩm buồn thì đọc ấy nâng tục sân là chăm nâng ngày ngày nâng rụng lực thamay rụng lực thamay chăm ơ sẽ ai rụng lực vì chết chăm thở vệ nâng mà xa ấy chăm thở vệ nâng nơi thì phẩm buồn thì buồn trăng đè mây phiền châu phương ấy nâng chăm thở vệ lấy dân màu thâm mây sấn cho thi đi để chèo lá dân sắc xa đào thi vòng bay tiền tìm bay chập ở đào tìm bay vào tìm bay tiện tuồng nâng tiền tiền tràn cho thi bay đi để chèo lá nông ca sắc xa
nông phật sâu tì muối cứ nè tiện tuồng từ nằng đường lẽ con được cả phật thì dễ nằng đá thì muối thì pí thì bay thì buồn thì prám và ông cuồng được vật chết tập buồn cho nên thà thì muối thì pí tiện tuồng nằng lẽ con được cả phật thì dễ đây sẽ đáp ở quá presley bọt thì bay tiện tuồng nằng đường cà mực côn nông không sao và thầy nâng để bị khọt gặp tu vợ ông ấy thì buồn nâng cứ vợ ông trường riêng để bận ba trường bàn chia về đường mà nuôi chẳng lại chỉ bột chỉ bò chỉ đòi cam mà cột nâng nâng không sao mai vợ ông cuồng nơi phóng đó tiền dần mà sập ngày nâng mình chầm bạch về ấy lai nâng ngày dần chia đằng hai co sùng về ruột sẽ cái đấy ngọc sẽ ngập tê nâng anh bạn buộc lời cài đôi chìa và xong có dân ọp rùm buộc lời chật ấy bạn ngọc sẽ ngập ấy tạm nâng tê rừng càng một cơn nâng đôi chìa tức để bạn tự nục tê chân rực cực kren nâng anh chẳng hay điệp rộm bị bệ lệ con được cả phật thì dễ nâng lục bù cả nước nông được cầu cầu sao và thầy nâng hay châu cam nuôi tới hay có ban thầm rạch sao ta bắt được pha nâng anh hay ban thì khâu chẳng lại nâng châu mau tự tu lậu và bị bệ sợ đầy bớt rười rười chẳng tới lâu có muôn mạo đai đầm bay sâu mạo và bệ sợ đầy bớt nâng có triệt đắng tha bệ lệ con được cả phật thì vậy nên chỉ bệ sê cả bậc cửa nên có bàn và tiền ao vạt nên anh ao vạt bệ đây bớt nên nhăn vì khẩu thằng lai đền toàn ban làm rách mẹ pha lại ban sao ta ban sắc cả tia kia mi ấy ban anna kia mi mẹ anna kia mi pha bệ anna kia mi ấy ban làm rách bệ là hát ban làm rách nơi côn vị sê để miền an được hiệp tràn miền rực tràn ấy ấy chẳng thể thiết thì ở và bê sợi đây bót á nóng nóng bê hạt gật thà để bình chua nóng bê sâu tì mùi nâng thế này đấy bàn châu mà đó là ở và châm phua lẹ con được cả khoa tì dịa nâng hay ở và nâng cứ tệ tuông tên nữ nông vipassana nâng anh để ai bê lẹ con được cả khoa tì dịa nâng anh bàn khơi chấp bạc cơn nào nơi bạch chặt thì lệ cận nã nâng sầm anh thì lệ cận nã nâng hay sầm ma tiền nơi vipassana nâng sầm ma tuyệt thệ nâng ai hiền rìa tây nông vipassana nâng anh chẳng để bệ hạ cái thá lục bình dual bệ nâng chẳng rồi bệ nâng miền nơi nông phật sâu nâng á chẳng bệ hạ thá lục bình dual trăng để thà vừa ở bên lệ con được cả phật thì dễ nâng anh bàn khơi cho ba sầm mà tiến à hiền rì rì đời tham y cả tha nâng thấy bên lệ con được cả phật thì dễ nâng có sầm rách bia ra hạt ai bên được viên phía trung cung nơi nơi và con được cật nâng có ông có trung triệt pí lệ con được cả phật thì dễ nâng tự tu ở và pí bên sẽ đây bật nâng hay sầm rách bia ra hạt nâng ấy và Phật tử ông có truồng ưu tiên nâng anh chẳng ưu tiên nâng cứ để chạp đàm láng ưu thèn à thô nâng á nâng anh ưu thèn à thô sạp ở thị về bờ một tàu à dầm mát hạ mát mây tế à na nụ bà xây ê vang vì một tàu ê vang vị một táo ấy chứ ụt tệ tà rễ ao khèn cái này ê vang vị một táo ụt tệ tà rễ ao khèn ạ tên là bọc bén ạ và nắp hồ vế dịa tệ cái này nâng anh đoán tiệt ụt thang là thố sa bà thị vệ bờ một táo ạ dịa má ha ạ dịa má hạ mạc nên dân sự cọt cho nằm chẳng bày bày vào ó hay buồn vào ó ạ dìa mát hạ mát mây tệ à ná nụ bà xây
เอวังวิมุตตาอุเตตาเรอาแข็งอัตตนาปปัญอัปนาภเวยเตนั่นไงเลิกคราวอีตัยรุมเลิกตัยรวดหมดคืออดแทงอ่ะโทอดแทงขังเลอโทขังคราวนี้จิตชั่วในอารมณ์รูปวิปัสสนาเดี๋ยวก็นานนั่งเองหรือก็เจกาได้เลี้ยบบังในสัญญาจิตเนี่ยขังเลอขังคราวนั่งขังคราวขังเลอนั่งก็เปรียหัดท้าโลกเยอะนั่งเองที่อารมณ์รูปวิปัสสนาก็บ้านนั่งเองอดแทงทางเลยนั่นคือโดยท่ารูปาวัจระอรูปาวัจระไอจังเตยทางคราวคือกามาวัจระเตยนั่นไงหรือก็ทางเลยคือกบสารเตยทางคราวคืออักบสารเตยนั่นไงน้องกาได้ใจกำหนดดังได้เชี่ยรอมหรือบ่าวิปัสสนานั่นนั่นไงหรือก็ทางเลยที่สับเวทนาขังคราวมตุกเวทนาไอ้จังเตยนั่งไงไอ้ยางทิศคือเลี้ยบ้องในสัญญาจิตเนี่ยแต่ยาวจิตเนี่ยดับนั่งใจขังคราวมพรำขังเลยพรำนั่งไงไอ้สับปฏิเวทหมดตาวนั่งจิตกาเลี้ยบ้องในกิเลสจังปวงนั่งไงเตะตวงเตยนั่งกาอบรมวิปัสสนากำหนดดังทัวให้เลี้ยบ้องในสัญญาจิตเนี่ยนั่งสัพพิเวปมุตตานั้นก็ชีวกุลได้บ้านอ้อนึสัพพินั่นคือกิเลสจำปวงนั่นกิเลสได้ตรวจตรวงในสิ่งใดตกจำปวงนั่นนั่นเองนะฮะแต่สัพพินั่นคือกิเลสได้ชีทำมาชีตรวจตรวงในสิ่งใดตกได้ชีให้ได้ชีไปใช้ในสิ่งใดตกนองวัดบ้านนั่นอันฮะแต่สัพเปะให้นั่นทิสัพพิก็นั่นนั่งไงทีนั่งตรวจตรวงนะอุปทิไอ้จังไปโจแต่ตรวจตรวงในสิ่งใดตกขันธูปทิกิเลโซปทิอภิสังขารโรปทิอุปทิทินั่งตรวจตรวงนี่เป็นสับเปทิคือถ้าไอ้ไรต่างปวงนั่งไอ้เวปปมตานั่งไงไอ้อาเยมะนั่งอาเยมะคืออายังอายังให้นั่งอหะมัสมัยเตนั่งคือบานใดท่ามันมีในกาประกันตื้อขนมทั่วต่างหลายต่างปวงนู่นเองให้จิมปัวอันนานุปัสสัยนั่งคือเจกาสัมไตไอ้เคยท่ามันบานเคยอานาลุปัสสัยนั่นคือมันบานเคยจิตเนี่ยได้มันบานเคยสิกได้ประกันได้ในเมียนไซสอลนั่นก็น่ะคือยังมือตามบันไดนั่นก็น่ะบกวรุจระละจะสังฆาตังปวงนองจำไหนขังเลือคือรูปเทียดนั่งหลบแปรโยมาจำไหนมาด่ามาให้นั่งอรูปเทียดให้อโทขังคราวนั่งคือกามเทียดให้อันนานุปัสสัยนั่งมันเคยมันเคยท่านิจิอัตมาอังนิจิอัตมาอังนั่งเองได้เนี่ยอายมะหะมัสมัยเตเนี่ยนั่งไงคืออายังอายังไอ้นั่งอะหะมัสมัยเตเนี่ยคือดอยนัดในสิกดายประกันดอยเมียนเนี่ยถ้าเชี่ยธรรมะอันนั่งนั่งไงจังเต้สิกดายประกันดอยนัดเมียนเนี่ยถ้านี่เชี่ยธรรมะอันนั่งคือโลกอัดเคยอัดเคยสิ่งใดประกันนั้นเวียนในขนมมหาประตีในขนมจัดสันดานนั้นขนมสิ่งใดได้ท่าอาเยมะหะมัสมัยเตอานาลุปัสสัยจังโดยซา
bạch về cho nó nhiên nên nâng anh lúc bàn bị chạy ra khơi cái lẽ nó liệt bằng ở thứ hai ạc miền cái lẽ ấy để nơi xây xoá làm rạp ai bị chạy ra ấy tới tê bạch về cho nó nhiên rồi bỏ phía sau ta bán chạy thử bị chạy ra cái lẽ để nơi miền nâng phía sạc tia kia mí phía nà kia mí phía ả hón lúc miền bạch về cho nó nhiên để buồn này cái chà na mẹ phan này biến nâng cái lẽ đây liệt ở với âm miên cái lẽ để nơi xa lấy để rơi bị chà na tha cái lẽ ấy tới nâng thì chẳng cứ bạch về lại nhiên nó miên trầm để đập làm buồn này cái đó cứ trầm bay đó đập rám hay nâng prehara hón miên buồn tới chỉ đập cũng buồn nâng ảnh đời xa âm miên bị chà na cái lẽ để nơi xa chẳng bề sao ta bán được miền bạch về cái nhiên pram về thế nông ca bị chà rồi ná mẹ phật để pen cái lẽ để lẽ nâng cái lẽ để nở miền pram nâng ảnh bề sắc cái tia kia mí gọi pram về thế bề na kia mí gọi pram về thế chẳng đập pram mà đập bề là hoan miền để buồn bàn bạch về cái nhiên miền đập làm buồn nâng ảnh hai ông giang tiết để dân an nông bệnh đạo tới dân khơi là vị một tự nhiên là tia sơn nạ cái này vị một tự nhiên là tia sơn nạ nấng nấng cứ bắt trở về cái này nhiên này nằng ảnh rứ co nơi nông on này này bây giờ priharhan priharsekha nấng để miền đọp nấng miền samma tịch thệ samma sangkappa samma vicha samma kammanta samma jivo samma viyamo samma sate samma samadhi samma nhiên na samma vimut cho nàng nàng ấy nè samma nhiên na nó cứ bắt về khả nhiên hay chẳng cho nàng nó cứ priyat katha trong chattarai sakka sot cho nàng ông ban tịch yol âm pi samma tithe miền pram samma tithe muối cứ kamma sakata samma tithe cái này nâng ảnh nó cứ samma tithe để tha miệt đa bây đa miền côn nâng á nâng ảnh bon miền phal bon miền bạp miền phal bạp miền nâng ảnh nâng kamma sakata samma tithe nâng ảnh miền priharahan miền này ok lẽ ấy ấy nâng đào tới tỷ tỷ vipassana samma tự thể nâng cứ vipassana nâng ấy tỷ bấy mẹ kia samma tự thể nâng cứ samma tự thể chỉ lộ cật ra còn là ấy nâng tỷ bốn phạ lạ samma tự thể nâng cứ samma tự thể khnông samma vị một nâng ảnh cứ lô cốt ra vị bà nâng ảnh hay nâng samma tự thể mùi tiết chìa cầm rô pram nâng cứ bạch chì vệ khả nạ samma tự thể cứ samma tự thể nông bạch chì vệ khả nạ nhiên đại vị chà rà nà cứ chìa nì dìa mà thua rồi bò bà rà rây bà cuốn lục mình vùng vên chìa lòng chìa mùi nâng mẹ phò nâng đòi bạch chì vệ khả nạ nhiên nâng ảnh ai miền thì cái đây đâu còn chưa làm pi làm pi ở đây giờ mẹ đây chưa samma tự thế nâng ảnh lục lục đo kamma sakata samma tự thế nâng vipassana samma tự thế chứ nhá lục mà còn chưa bay samma tự thế nè cứ thà samma tự thế đây chưa lục cốt ra mẹ ní đời át thà khơi trên nền tiền hay đo từ samma vị một samma vị một cứ samma tự thệ nông samma vị một nấng đòi át tha bằng aon tới cam tới nị tiền đời nông phò samma bát ấy ấy nấng samma vị một này chẳng cái nào hay đòi tới samma nhiên nạ nè samma nhiên nạ vừa miền samma nhiên nạ samma vị một samma nhiên nạ ní cứ bắt chỉ vậy cái nào nhiên ní nè đòi át tha chịa chắc nơi bệnh nhiệt tiền nâng cư để bệnh đây bởi cớ lục miền mẹ phò cả lãng khăn ông mẹ có bị thấy
miền bình nhị biên chia ra mấy phần để đào một chiếc cho ba nơi bình nhị biên cứ ba chỉ về cho nạn nhiên này lục bị chà rồi nè chẳng ban mà nô thuê ra và cho nạn nó miền nhị biên chia ra mấy nó phần tay mình miền nhị biên chia ra mà na thấp ở đây thì nơi khôn ông ba chỉ về cho nạn vì thay đây bị chà na bình nhị biên đó nó ngày cứ đặt cửa quen máu mà nô thuê ra và cho nạn nó miền nhị biên chia ra mà nó ngày để xua tha mà nô thuê ra và chuyển nạn nâng để miền để pin chia rầm để pe na ấy nâng cứ ra dừng mơ ta tạm phải chịu về chuyển nạn bị thầy nâng mà nô thuê ra và chuyển nạn bị cha na để pin chia rầm rối bán chia quan cả làng à vòng pi cả nạn nâng cứ miền pin để pin chia rầm mà na thấp ở đây nâng ngày đây chia prese cả bậc cuối cứ mà ha cầu xó nhiên là xăm bị giật và chỉ phải khai na sớm cứ mà ha kệ thì giá nhiên là xong bây giờ nên ngày nắng trắng sầm mà nhiên nã nắng đời áp thá chia cho bạc được tiền thì tiền mũi đại chia sầm mà từ thệ không không ở đây giờ mẹ sầm mà từ thệ đại chia ông mẹ đó nên ngày ông mẹ nó cứ sầm mà từ thệ nó phải lâu cột rã đó đời áp thá khơi tiền thì tiền sầm mà vì mất đời áp thá bằng ao tới căn bệnh nhị tiền sầm ma nhiên nã đời át tha chia cho ba nơi bệnh nhị tiền nè nè nơi khnông chặt ta đây sạ sột nó cứ vào ông vào ca hầm pi thua thông sai sấp cứ thả này khang à của sa mà thấy của sa mà thấy chẳng nè à phải sao nó tăng pi mịch cha tịch thệ tới hồ hai rồi hồ mịch cha nhiên nạo mịch cha vì một tới đọp hơi nâng cu à phải sao là thua chi ăn nay cặp cả đây là sấy nâng mịch cha tịch thệ mịch cha sang cặp bạ ấy hồ hai tới nó bán tới chi một thầy nâng cụ sáu cả đời khné tăng pi sầm ma tịch thệ hồ tới sầm ma nhiên nạo sầm ma vì một tới đọp ấy cụ sáu là thua chỉ chưa ra ân tiết đây là sấy nâng sầm ma tịch thệ chỉ đào nâng chấm cột sáu mà thầy chẳng để nằm ở miền vị bạ thầm nâng ảnh như bạ thầm nâng chấm bán mua tham mà ha chặt ta lấy sạ sột nâng sạ sê rồi cháy nâng ảnh nông sột tì phẩm pí vẫn tập pí sẽ kỷ lị sột nâng nào chẳng phần nào nơi bay và sột tiệt phần nào thế thằng khai khai tịch tịch tê đại và sột nâng là đồng chẳng tới hay bọt bị chà rồi na sắp xa ập rôm chầm ran pà nhà chia chầm nuôi này cầm nết nó có đầy lại tay cái nào là ngay cái nào chẳng khi nông một tiền thì mùi ní cứ bần to mà trả ê vắng vì một tàu cái này nâng này ca để bàn rui phớt vàng nốt nâng này ê vắng vì một tàu nâng ê ụ tẹ tà rệ nâng cái thà chlon ao khen nâng này tẹ nâng về chỉ ca để chlon hơi chlon phớt nâng á bàn chlon rui phớt nâng ụ tẹ tà rệ ao khen nâng nâng này bàn chlon đường luồng đường buồn nâng ai rằng để thà ạ tên nạ bọc bén từ bàn đây là mình thọp bàn chlong vì môn màu tề nương ảnh thôi mình thọp miền ở đây giờ mẹ nữa nương ảnh hay đợt từ lấy nước bàn chlong hay lắm từ chế ạ còn nắp ở với dìa tệ nương bàn đây thà mình miền phục mấy to từ tiệt lại nương dân mờ tạm nương các thời nhớ mình vừa vượt tới đầm bấy phục mấy tiệt lại cái này à phần nạp về về tệ nâng nâng này hay đào từ và sâu phần to mà tiết tì pí dân tru sấn sâu tì pí nâng cứ bề sẽ đây bớt mình ban thì cha rồi nè thà bề lệ con được cả thoát thì dễ nâng sầm rái bề ra hạt rồi chứ nấy bề lệ con được cả phật thì dễ nâng lục sông bề sự đấy bắt ở rập nia sầm đai và thua mến cái thà sông tết vẫn là học bậc tây lục tra ơn từ lung từ lễ lục chết là bậc tiền mà bậc tiền hay bậc tiền tiền chẳng á nương ngày hay ập ban bị cha na thà bề lệ con được cả phật thì dễ nâng sầm rách bề là hạt hại tề
hay đem bề lệ con được cả phật dị nó có một bàn một cơ tha anh nuôi phật cha à sáu kỳ lệ hay chẳng một bát cơ rub nông thua một bát đáp ấy to thì nó rất là cơ rub na thứ tiệt o và côn bề sự đây bật nó cay lên hay miền kỳ lệ hay na miền chết hay na tới phần mạt và thua nó bề là hoàn hay nâng chẳng cứ tha rưng rất là tăng từ tì tăng cay đáp to từ tiệt chẳng tới bề sự đây bắt chết thì sầm đầy to từ tiệt đấy ấy bây giờ miền phía ông trung triệp ông trung triệp nông thì cái đây nâng thà để còn được cả phật thì dễ nó mà rui phật cha nơi a sở vạ cái lời hái vậy để sẽ đây bọt những chết để sầm đai như đồng lập đặt tương tu miền tự tiệt nè nơi nông thua đại chiệp bây xây cả bậc cua nâng trời pro đi bắt tầm bây tầm rách mẹ phò nâng chẳng tới bậc phật ông trung ưu tiên mà lơ tiệt năng ai nhà rương năng là chắc bàn rương năng rương sẽ điên khi này năng phần tây nông nấy thì cái đấy để phải thả lâu phần chưa thả phải sẽ đây bớt cho thầm đai và thua tới ở bàn thì cha rồi náo về rồi chết rồi bỏ phải lại còn được cả phật thì dễ năng thả phật rồi là hơi nô ở bàn cha rồi náo tới có nực thả nơi chỉ phải xây cái bậc cô chậm từ năng chẳng á bàn chỉ miền đầu tiên tì pì năng năng a chay chị nên là chạp đàm là nắng ác chết chị nhiệt nhôm na thật đa hư sôi chân ấy nó sẽ đi ăn nên nắng ác chết chị nên là ó trò chừng chó sẽ é chúa chừng chúa sẽ é ác chết chị nên cứ phải thật cắt đắt chừng tôi put thật đầy cá đó nên là dân cổ rục nồng phụ phụ tử đại ca để chênh mở ách hệ chị vọt đắng chìa kia nì rìa sẵn vĩ sốc khá xạ rệ ta nẹ nì rìa sẵn nè mê nè cơ nè nâng nè nẹ sẵn tệ tệ cơ nè đoàn thiệt ách hệ chị vọt đắng chìa kia nì rìa sáng vị sọc khá xạ rệ tá nè năng ảnh vị sọc khá xạ rệ tá nẹ san tệ tệ mình san tạ tệ nó san tệ tệ nẹ san tệ tệ chàn năng vật đắng nẹ vật tệ tệ e xê văn táo tục khá xạ tệ thế nào đang tiệt ách hệ chi vật đắng chia kia nì rìa sàng chia kia nó cứ bàn đo thì bàn đo nè bàn sầm rách đo nì rìa sàng nó chỉ mua này tiền đó nè chia kia ở so po chừng vô nó nào bị vị thì nào mau bị vị vô tới chỉ po tới sẽ tới chỉ chừng vô tới năng sẽ nó cứ mau chỉ trường vô chẳng đôi bồ thi ram nó mau bị bồ thị năng à ram năng cái nè ấy bồ thị ấy sẽ nó mau chỉ trường vô tới bồ thi tới hay năng à ram tới từ bồ thi ram anh ấy nè phi nó cứ vị năng ảnh chẳng vị nè hay à kia tới chỉ phi kia nó phải máu thà bàn đo bàn mọc đo nó cứ bàn sầm rạch nì rì sáng chỉ mua này tiền tiền còn nè chẳng cứ à chỉ vọt đắng nó cứ cắt đắt nơi vọt đã bàn mọc đo tiền này tiền cắt đắt nơi vọt đã bàn mọc đo tiền này tiền là ngày hay bàn để bảo ông tra vì vị sọc hà nó cứ thà về rinh ngụt sọc hà nó về rinh ngụt vị nó về thưa ơi về rinh ngụt bị say nát từ tiệt nơi à sợ rệ ta nó kia mua này tam là ha tiền để prai thà stưng sợ rệ ta nó về hồ tới sai từ sợ rệ ta nó nâng ảnh stưng này nẹ sầm tệ nó sầm từ tệ hồ mà nè năng ảnh hồ và nơi ấy bạn phải sai ta bạn đây thà tưng nó về riêng nó vị sọc thá xạ rệ tá nẹ sầm tệ tệ nè cứ thà tưng cứ tâm là hà nó về riêng tới về ở hồ tại tệ nẹ sầm tệ ở hồ
nâng ảnh xa rệ ta nó tấn cứ chỉ tâm là hà chỉ chú mua này tâm là hà để thả tấn nâng chẳng chẳng cứ để bảo ông tìm đại anh thả tấn xa nâng tâm là hà mình miến đó ná nâng ảnh nạp thệ tâm hà xa ma nữa tí nâng cứ bạn đây thả vì nà muối từng nâng về chết hồ hồ tới vấn tay tha về ắt riêng nguột ấy tới trong sạt lục nâng từng hầm ở đá về miền khai prang khai ấy tới riêng kha tật ấy chẳng về ắt hồ về ắt ấy nơi đọ tam cái lộc ấy tới từng tam hà nâng cứ tha hồ tới là hồ chẳng bàn tha về ắt miền từng ấy mà từng tam hà vấn tay đã tới trong thì cái đây để bảo ông ưu tiên chẳng buộc bây giờ lại còn được cả Phật thì dễ nó cứ thà vị sóc khá xạ rệ tá nẹ săn tật tệ nâng ngày ngày cái đời nó cứ trần nàng vọt đáng nẹ vọt tật tệ cả nà bậc cắt đạch hơi nơi vọt đá cứ nẹ vọt tật tệ về ọt bậc tật tệ vọt đá nâng trần nàng vọt đáng vọt đá nâng trời cắt đạch nẹ vọt tật tệ về ọt bậc tật tệ nâng cứ bảo ông trung phổ phút ưu tiên vì cả ọ tư này vọt đá tục nâng hay bảo ông về chị ấy xê văn táo tục khá xà tệ nâng chị tì bằng phật này tục nụ anh nụ cứ chị tì bằng phật này tục cứ bệnh này bệnh nâng còn nà nâng anh hay bàn màu rương cảm nế cứ vào ông trường ưu tiên thì rương vụ sạp tầng lại nâng để chọc chùm biện được nông cám đó cám mê sọ sạp tà cám mà sang kia sạp tà nâng dân chân nam cám mê sọ sạp tà cám mà sang kia với chọc chùm biện sạp tà đây cám mê sọ sạp tà cám mà sang kia sạp tà sạch nhau chuyện ní hoạt chết mẹ pas sạ mà nà nâng ấy cứ vạch chiếng hay nâng ạ pa sạ mà nà ọt khơi tô nây sẵn nhau chuyện nẹ nè nâng ấy sẵn nhau chuyện nê cứ rương tròn miền ca mà sẵn nhau chuyện nẹ chuyện đàm nâng vạch chiếc mẹ pa sạ mà nà cứ ọt khơi tô vạch chiếng ra thật tô ạ pa sạ mà nà nâng cứ mình khơi tô tới chìa vạch chiếc mà nó vạch chìa mạ pa sa ma na nó cứ mình khơi tốt trong sự nhau chìa nẹ nâng nó hệ chìa to sự nhau chìa nẹ sang kẹ sạch tà cứ bàn đây thà chìa ca chọc chìm bẹ sự nhau chìa nẹ sang kẹ sạch tà nó rồi đôi chìa ca mẹ sang kẹ sạch tà đấy nên là sự nhau chìa nẹ sang kẹ sạch tà nhưng chẳng nằm chẳng tới cứ chìa ca đây sạp lột nó về sang kia chỉ mui nó sinh nhau chỉ nè nè ngày nè hệ chia tạo nó mà bạn đi xe ao khăn ta ra giống vị và lắng mẹ hạ tàn tệ cứ chia ăn luôn đó thông từ lung từ lì ấy nè nè ngày đây mình ai chlon rồi bàn lời nè hệ chia tạo nó mà bạn đi xe ta ao khăn tạ nè ao khen tạ nó ao khen này nó tạ rai giống nâng chẳng rồi chả ao ao khé ao khen tạ rai giống vị bỏ lắng về từ lung từ lìa mà hạ tàn tệ nó mà hoàn tàng nó về thung từ lung từ lìa nơi ẩn luống quật từ sàng xà nâng để sạt lốp mình ai chlon rui bàn tế vì bữa cà mê sọ sạt tá cà mà sàng kia sạt tà sàn nhau chuyện né sàn nhau chuyện né và chuyện mắt Pasamana, mình khơi tốt, mình khơi tốt, nâng ảnh. Đó mà bà sâu tì buồn ấy, cứ bà ông trường đại diện tới bệnh bán, bà ông có khơi sụp hiệp tầng ọc nâng đôi bà sâu tì bay đài. Cái đàn bà sâu tì bay nâng vì khổ nâng màu krap tu bà ông. Bà sâu tì buồn ấy bà ông trường tốt khơi sụp hiệp để không sao bà thầy nâng vì bà rè rè bà cua chanh thọ chuẩn xê nâng là có mấy cha tự thệ ấy cha ơn tự tiệt nâng ảnh đề sở bài gì vậy đấy nơi khăn ông cam ở cún khăn ông bê nạc khắp tự rực nâng rực cực rên chân tới và ông có truông ưu tiền nơi bà sô tì bay tì buồn nâng khóc nế còn là thà muối vì khóc mà cạp tu của ông bà sô tì bay tì buồn và ông truông đạch diện bên là bạc nâng tuột khớ có ưu tiền tề nâng ảnh cam măn thía cà mạ hay nâng ăn thế ngẩn ngất cái nông cam thì nâng ảnh cam mặn thì
chia lẽ sáng chăn là sầm năng sầm năng chia lẽ nâng á cứ chỉ mua này tan là hà thì cảm mặn thế chia lẽ sáng chăn là tan là há chạ tẹ nách cha tị tà tâm hà chạ tẹ nó cứ thà cường bật cứ tâm hà nâng anh chẳng chỉ cường bật bằng đòi nách này tâm hà nâng tâm tâm hà chạ tẹ nách cha tị tà hay bầm mắt tập quan thụ nế quan thể bầm mắt tập quan thụ nế cứ chỉ mua được bò mê miền chật bạc cái nào nâng anh cứ cầm là hao ở đây để mua miền miền chặt bắp miền miền tràm chẳng nâng anh ấy cứ thả và mặt thả quan thụ nâng bàn đây thả tròn sạt lốp để chuyển nhẹ miền thì đây và mặt nâng và mặt thả quan thụ ni quan thì mé tròn sạt lốp để miền thì đây và mặt nâng anh chẳng cái nào thấy bàn phải ông là tê ho thả mạch hà vẽ công mị ná múc hề đô chìa trây nơi khăn ông lộp mạch hà mô cho chân cho xa vẽ nó phải đôi trây mạch hà vẽ công mị ná dân chân nắm công mị ná chân nắm vẽ nó đôi khai mị ná chân đó ná môn đồ bồn nó riêng chân nắm nực cho đó vẽ nì vẽ nô hề chân tới nâng ảnh mặt trà với công mì na múc thề đôi chị trây châu lộp chân miền tây sài đây sạp nâng nơi nông nai nơi bệt nâng chị đi mở ra kia chăn tệ nâng phơi đầm nai ở tờ căn chị đi mở ra nâng vào ông bệt mùi chi ra bệt pi riêng vạch chào khay rạ và cao với mệt tràn tệ nâng cứ đôi chị côn cố đây mình toàn đặt đỏ hàng chân người châu tờ rộp được đỏ mê cô nâng chân chị mua này cao mà cuốn đó chẳng đại phật ông trường ưu tiệt năng chẳng cứ dân rộng lực nồng và sầu tì buồn nấn cứ cam man thiê chia lệ sanh chăn na tâm là hà chạ tị nạch chà tị tà và mặt là quan thụ ni quan thiê mặt chà vệ công mị na mục hề mặt chà vệ công mị na mục hề chiết ập chiết đấy chiết đi mẹ rồi năng kia chăn té vạch chao côn cố vạch chao khay rạ được đọt sờ vạch chao khay rạ và cao với mẹ tơ ran tệ nó cứ mê mà đai nâng đôi chiết côn cố để nữ trừ cá được đọt một tí mê cô nâng chân nâng nâng anh